Цхьана агӀо Усманов Ӏимраний, Такаев Сулейманий, Дадашева Тамарий, иштта кхиболчеран а кхолларалла бахьана долуш. Цуьнца цхьаьна хӀетахь гӀараяьллера 79-чу шарахь кхоллаелла йолу илли вокальный тоба, шен исбаьхьаллин куьйгалхо Нохчийн Республикан халкъан артист Эдисултанов ШитӀа а волуш. Тобанан дуьххьарлера концерт 90-чу шеран июль баттахь хилира. Цу шарахь гурахь веара оцу коллективе Дидигов Билу-Хьаьжа. Со Шелахь Дом культурехь а, хӀоккхехь а вара, шинхьа а балхахь вара со. Со оьцур варий те цига дӀа а элира Билу-Хьаьжас тӀаккха. ТӀаккха хьожур ву со ШитӀега, эр ду ас аьлла, ас тӀаккха ШитӀега шолгӀачу дийнахь веанчу хенахь, иштта Шелахь Сайд-Ахьмад бохуш цхьа дика дечиг-пондар локхуш цхьаъ, дика илли олуш цхьаъ, шиъ ву, и шиъ схьавало мегар дарий аьлла, схьавалавехь, хьожур ву ша элира тӀаккха. Суна-м хьалха дуьйна йовзуш яра цуьнан голос, тӀаккха ШитӀарна еза елира цуьнан голос. ХӀетахь дуьйна цо хьалхаре а олуш, и илли а олуш, иштта концерташка дӀасалела доладелира тхо. Цу муьрехь тобанан музыкальный куьйгалхо Усманов Ӏимран вара. Дидигов дуьххьара вевзича, цуьнан шатайпанчу озех шаьш цецдовлар дуьйцу Ӏимрана. ХӀинццалц шаьш алаза долу иллеш репертуаран юкъадало аьтто хилира илли тобанна, Билу-Хьаьжа бахьана долуш. ХӀетахь со зай музыкальный институт чекхъяьхна, суна аьзнаш хаалора, манераш хаалора, а суна гена гӀур вуй хаьара. ХӀунда аьлча со дуьххьара аьлла долу иллеш дицлур доцуш даг чу дийшара. ТӀаккха суна хиира дуьххьарлернаш цуьнан иштта хилча, тӀаьхьа ма хир ду цуьнан. Оцу муьрехь ала деза цу коллективе къона ши йиша йогӀу болх бан. Айдамирова Айманий, Маликий ю и шиъ. Билу-Хьаьжий, Маликий довзар шатайпана хуьлу. Дукха хан ялале 91-чу шарахь Малика Билу-Хьаьжин цӀен тӀе а йоьдуш. 33 шо хьалха со а, сан йиша а филармони балха еана, цу хенахь худсовет яра. Оцу худсоветехь Махьмуд Эсамбаев вара, Марьям Айдамирова яра, ШитӀа Эдисултанов вара, Валид Дагаев вара. Вот такие иштта мэтраш олу-кх вай, цара прослушать дина бен, стаг балха хьаэца йиш яцара. Тхойшиъ карара ца ялийтара-кх цара. Сих-сих, сих-сих аьлла, балха, илли юкъе дӀаяхийта еза, в народном плане эшарш локхуш йора шиъ аьлла. Маликас хьалхара олура: «Тишделла неӀ кор дӀадаккха деза, зуда йоцчу кӀантана зуда яло еза». Вали Маликас олура, тӀаьхьара ас ялайора: «Вай, вай, хьан цӀерий зуда хаза ю боху, вай, вай, хьан цӀерий доьзал тайна бу боху». Иштта цхьа забаре эшарш яра оха локхуш, иштта чӀогӀа нахана еза а елара. Нисса кӀира далале Дидигов Билу-Хьаьжа вара, оцу илли тобанна юкъахь хьалхара олуш вара. Маликиний цунний юкъахь цхьа мелла а цхьа безаман зӀай тасаеллачунах тера дара-кх. ЧӀогӀа цхьа оьзда билггал нохчо амал йолуш кӀант вара Билу-Хьаьжа. Малики гӀар-кх Билу-Хьаьжига доцца дийцича. Амма ирсан оьмар Ӏаламат йоцу хуьлу къоначу доьзалехь. Дуьххьарлерчу кӀентан шо кхочуш, къизачу Ӏожалло хеназа дӀайигира Айдамирова Малика. Безам, ирс цхьабосса дӀадайра кхоллараллечу адаман экаме са Ӏовжош. Кхаарин дийнахь марда велара, нийсса бухт баьлча кхаарин дийнахь Малика елара. И марда шен веллачу хенахь кӀелйисира Малика чӀогӀа. Марзхошна чӀогӀа дукха езаш яра, лоруш яра, езаш яра. Ша ойтар йогӀучу хенахь, карахь бер а долуш йогӀучу хенахь, цул хьалха яьлла йогӀуш лулахо хилча, Мохьди бохуш вара Билу-Хьаьжин да, иштта, Мохьди, нус йогӀу хьан, нус йогӀу хьан аьлча, генна цунна дуьхьал волура марда. И геннара и шен марда гича лаьтташ арахь, и шен карахь долу бер лайла охьа а дуьллий, уллехь саг ца хилча тӀеоьдура Малика шен мардена, оццул гӀиллакх лелош яра цаьрца цхьаьна. Марзхой чӀогӀа дукха безаш яра. Малика еллачул тӀаьхьа пхи шо даьлча бен, кхин хӀусам ца кхоьллира цо. Еллачул тӀаьхьа соьца чӀогӀа хаза гӀиллакхехь, тхан нахаца чӀогӀа хаза гӀиллакхехь чекхваьлла Билу-Хьаьжа. Дала декъал войла, везан Дела. ТӀаьхьо Билу-Хьаьжас шица кхоьллинчу самукъанечу сахьтехь дакъа лоцу «Вайнах» ансамблехь белхаш бо. Цхьана ханна илли ансамблин куьйгалхо а хуьлу иза. Цуьнан иллеш цу шерашкахь чӀогӀа деша, массанхьа а аьлча санна, хезаш дара. Церан чулацам тайп-тайпана белахь а, дахарех, доьналлех, безамах, коьртаниг, уьш шадерриш вайн халкъан амалца догӀуш хилар дара, вайн халкъан оьзда гӀиллакхаш гойтуш. Дидиговн дуьххьарлерчарех долу Хеда, иштта «Хьома ю хӀинца нехан кӀентан долахь» иллеш чӀогӀа гӀарадевлла дара хӀетахь. Цуьнан хӀора илли а дара иштта халкъан даг чу кхочуш. Халахеташ делахь, дукхахдерш уьш тахана ца диссина, тӀеман шерашкахь хӀаллакьхилла архиваш, амма халкъан эсехь деха уьш, Вуьлу-Хьаьжин цӀена амат дуьхьал лаьтташ. Мукъам цо ша кхуллура, ткъа дешнаш хӀетахь язйинчарех цхьаъ вара поэт, журналист волу Гапураев Хьасан. Цуьнан дешнаш тӀехь кхолладелла ду Хьомичу юьртан эвтаран лерина долу илли. Исбаьхьчу Ӏаламо кхолуш хазийна, юьстачу хьаннаша къоналла елла, хулхуло декаро эшарх тарйина, оьздачу мехкарех йизна са эвла. Бераш кепа ваьлла волахь. Било-Хьаьжа илли ала, цара аьлча, и миччанхьа ма ца олу иза. Ас шу чу дигина эр ду шуна, ас шуна доккхур ду илли олу иштта. Ас и хьажа хӀара и цхьа эшар чӀогӀа и наха хьаэцна кхаъ аьлла догӀун. И цхьа эшар чӀогӀа къаьстина. А кхечо локхуш яра иза. Эцо ма локху хьан эшар аьлча, Ӏусман эцо соьга. И кхечо лакхара хӀунда дийцара ахь? Некъа вогӀуш, даже просто шекара мукъам аьлла, кхечо и олуш хези, хаалахь, и эшар елахь, я илли делахь, наха хьаэций, и тӀелаьций. Вуьлу-Хьаьжин кхоллараллехь хуьлучу хийцамашца цхьаьний, цуьнан доьзалехь а хуьлура хийцамаш. Массо а хенахь дикачу агӀор ца хилахь а, амма цхьа гӀортор яра Било-Хьаьжин. Цуьнан юххера гергарнаш, цунах кхеташ, цунах баккхийбеш болу. Кхо ваша а, йиша а, нана а, царна оьшучун гӀайгӀа бар дукха хьалхе тӀелаца дийзира цуьнан. 23 шо кхаьчча да воцуш висира и. Било-Хьаьжа воккхах хиларе терра, цӀийнан дукъ цунна тӀаьхьадисира. 90-гӀа шерийн чаккхенгахь керла доьзал кхоллало Било-Хьаьжин. Элим дика накъост хуьлу цуьнан. 16 шарахь цхьаьна деха и шиъ. Тахана цаьршинна кхуьуш кхо кӀант ву, хӀораммо а царех шайн некъ къастийна. Цо олург: со велча а нахана йис шен дан хӀума дац цунна кхарах, олура цо. Ша велча а наха пайда оьцур бу-кх цу иллех олий. Иштта иллеш олура-кх цо. Кхин цуьнан абсолютно бахамий, и хӀумий цуьнан дацара. Халахеташ делахь а, дукха хан йоццуш вайх дӀакъаьстина Элим, Дала ша сатийсинчу дикане кхачайойла иза. Дидигов ша тайпана илли алархо хилар кхин а цхьа билгало яра цо шен иллеш леррина къастош хилар. Цхьаллиг цхьа хӀинца хӀара илли ма дерриг цунна аьлла хеташ илли дац цуьнан цхьа. ТӀаккха со цецволу цо, ма чӀогӀа лохуш хилла цо и маьӀна илли. Шайн чулацамца, исбаьхьаллица тайп-тайпана дара Било-Хьаьжин иллеш. Цхьабосса дика олура цо патриотически дерш, лирически дерш. Вайн махкахь дика вевзаш волчу поэт Яралиев Юсупан дешнаш тӀехь даьккхина долу «Дала ма лайла вай кӀентий» боху илли цуьнан бакъ тоьшалла а ду. Эшарш, зуламнаш олу борша стага олуш дерг илли ду. Иза дукха жима волуш хьалаьцна цо аьллачу хенахь, цӀа и дицдина вац. Эца илли юкъахь маьӀна долуш дешнаш ма хуьлий, и дешнаш вовшах тесна. Дайх аьлла дош доцуш, даймахкахь каш доцуш, дала ма лайла вай бохуш долу дош тоъ декхар ду.90-чу шерашкахь вайн махкахь хӀоьттинчу хьолехь дукха нах республикера арабевлира. Било-Хьаьжа а дийзира массеран а санна, шен доьзал кӀелхьарбаккха. Амма кхоллараллин болх дӀа ца тесира цо цу юкъанна а. Дуккха а сольный концерташ елира дозанал арахь, нохчий болчу меттигашкахь. И ахь хьалха ма-аллара, цкъа а, и айса яздина дешнаш кхачам боццуш хиларх кхоьруш ца олуш, ца яздеш дӀатӀаийна со. ХӀара дешнаш мукъам сан сайн кхолабелла дуьххьара а ду, ну, кхул тӀаьхьа. И санна долу доьхна де сайна воьттачхьана, кхин цхьа мукъанаш кхоладала там бу. ЛадогӀа, адамаш, аьлла. Шен кхоллараллин новкъахь Дидиговс дакъа лаьцна тайп-тайпанчу конкурсашкахь, дукхачарна юкъахь толамаш баьхна цо. Цуьнан тӀаьххьара сцени тӀе валар Нохчийн Республикан дуьххьарлерчу президент Кадыров Ахьмад-Хьаьжин инаугураци леринчу концертехь нисделира. ШолгӀачу дийнахь Москва ваха новкъа вала везаш вара Било-Хьаьжа. Цу суьйранна шен накъосташца веха Ӏийра иза, иллеш олуш, къамелаш деш, дӀасакъастале, шена дукха дезаш долу илли эр дара ша олий. Цхьа хӀума хууш санна, Усманов Ӏимране «Ма сиха къанло вай, ма кӀезиг деха» илли олу цо. Иза цуьнан дахарехь тӀаьххьара илли а хуьлу. Тахана цуьнан цӀарах урам бу и винчу юьртахь. КӀезиг елахь а, архивни материалаш ю и тӀехь волуш. ХӀинца а цуьнан кхолларалла лоручу нехан дог дохдеш. 44 шо бен дацара Било-Хьаьжин, цуьнан дахаран некъ хедачу хенахь. Амма оццул кӀезигчу ханна цуьнан аьтто хилира схьахетарехь, уггаре а коьртаниг кхочушдан, шен халкъан ларам, шен халкъан безам кхиабан. Цуьнан иллеш вай халкъ мел деха, дехар долуш ду, уьш нохчийн иллеш долу дела, церан мукъам а, дешнаш а.